Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Widih, lumpurnya ini berwarna merah, kuning, dan hijau. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Namun sebelumnya kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Sambil kakak masukkan semua mainan berlumpur ini ke dalam keranjang, buat kalian yang belum like, comment, and subscribe, jangan lupa di like, comment, and subscribe dulu ya teman-teman. Wih, mainannya sangat keren. Oke teman-teman, let's go, kita cari air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini. Oke teman-teman, lihat di sini terdapat ada banyak sekali air bersih. Wow, keren sekali ya. Wih, lihat teman-teman, ternyata airnya berubah menjadi kuning. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mobil salender. Kalau yang ini teman-teman, ada pesawat Sukhoi. Widih, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada bebek. Wow, keren sekali. Wah, ada pesawat jet. Widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada pesawat jet tempur. Wah, dan lihat teman-teman, ada kereta uap. Kita cuci lagi ya. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil truk tangki. Kita cuci lagi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil kolbak. Kita cuci lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada motor GP. Keren sekali. Widih, lihat teman-teman, ada motor GP. Keren sekali. Ambil lagi ya. Wah, lihat teman-teman, di sini ada si Hulk. Keren. Kalau yang ini apa ya? Widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil truk tangki Pertamina. Keren. Cuci lagi. Wah, mainan besar teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada pesawat terbang. Mantul.
Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren. Let's go, kita cuci mainannya satu persatu ya. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil pembersih salju. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi teman-teman. Dan lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mobil beko. Wow, keren. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Kita ambil lagi. Wah, kalau ini apa ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada kepala naga. Wow, keren. Kalau ini apa ya? Widih, widih, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada kereta uap. Wow, keren sekali. Lihat teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah berhasil kebersihkan. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Widih, widih, lumpurnya ini berwarna merah, kuning, dan hijau. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Namun sebelumnya kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Sambil kakak masukkan semua mainan berlumpur ini ke dalam keranjang, buat kalian yang belum like, comment, and subscribe, jangan lupa di like, comment, and subscribe dulu ya teman-teman. Wih, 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 mainannya sangat keren-keren. Oke teman-teman, let's go, kita cari air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini. Oke teman-teman, lihat di sini terdapat ada banyak sekali air bersih. Wah, keren sekali ya. Wih, lihat teman-teman, ternyata airnya berubah menjadi kuning. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mobil salender. Kalau yang ini teman-teman, ada pesawat Sukhoi. Widih, widih, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada bebek. Wow, keren sekali. Wah, ada pesawat jet. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada pesawat jet tempur. Wah, dan lihat teman-teman, ada kereta uap. Kita cuci lagi ya. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil truk tangki. Kita cuci lagi.